Tere tulemast taas kuulama, vaatama petrolheads.ee podcasti. Täna on meil jällegi külas Viljar Mäesepp ja räägime mitmetel põnevatel teemadel, nagu näiteks kuidas ehitada 3000 hobujõulist võistlusautot. Või saate teada, miks Viljarile sõbrad pakuvad kumminukku kõrvalistmele. Jääge lainele! No Viljar, täna räägime siis võib-olla rohkem natuke autodest seadistamisest, sest see on sinu speciality. Ja muidugi Godzillast. Godzilla, vot sellest mina ei teagi. Ja, sellest algaski tegelikult see. Nii, räägi mulle, mina ei tea. Räägi kõigepealt, mis see Godzilla on? Peale selle, et on see Jaapani merekoletis. Kõige kuulsama võidusõiduauto nimi ja millegi pärast, ma isegi ei mäletagi, milleks see nimi või millest see nimi tuli, aga see oli selle Jaapani GTR-i ja ma ei tea, mis Jaapani kultuur, võidusõidukultuur ja need Jaapani autod, sealt ta tuli ja ma mõtlesin, mis nime sa ikka paned, vaata Godzilla, see hirmutas meie Soome konkurente ja Rootsi konkurente korralikult, et meil ei olnud lihtsalt autol nimi, meil oli ka sinna erinevatel aegadel erinevas kujus oli isegi pildid ja kujutised olid Godzillast auto küljes ja minu enda võidusõidu kiiver oli kujundatud Godzilla näoga ja tegelikult me panime sinna ikka nagu nimele taha ikka korralikult brändi ja vaeva ja sellest tekkis, aga tegemist oli siis algselt OL-i, siis Outlaw klassi mõeldud autoga. Me ehitasime selle 2011 vasta 12 ja põhimõtteliselt samal aastal, kui me ta valmis saime, läksime Soome sõitma. Kas ta oli alguses see sama auto, millega sa käisid oma vanima pojaga titetooliga sõit või lapsetooliga? See ei ole see auto. Aha, see on juba järgmine. Ja see on järgmine kere ja ma lõpetan, tegelikult on heagi sealt lõpetada jah, sest et see auto, millega ma siis pojaga sõitsin ja oma vannitoa kahel kivisi tassisin, siis sellest autost sai siis niinimetatud Street Legal kiirendusauto, millega ma siis Soomes meistritiitli 10 punktiga või 1 punktiga kaotasin. Äkki see on tuhandete punktide seas, mul oli 10 punkti või 1 punkt, ma mäletan palju, see oli väga väike vahe, ma sain teise koha üldse kokkuvõttes ja sellega me sõitsime siis 2011 terve Soome hooaja, 2010 käisime siis kompamas ja proovisime, et me oleme täitsa konkurentsis ja tekkis selline enesekindlus, et nüüd lähme ja paneme selle kinni, aga nippa-nappa jäime teiseks ja otsustasime sama aasta sügisel, et ehitame spetsiaalauto ja lähme üks klass kiiremaks, mis oligi siis see nagu kuningas klassi kereautode seas Outlaw ja leidsin USA-st pooliku võidusõiduauto, mis oli ehitatud tänavalegaalne põhimõtteliselt ja tellisin selle USA-st ära ja sellest sai siis meie see kõige kuulsam auto Godzilla ja esimene aasta ta jäi selle plekist kerega, tal oli tegelikult cabrio kere, millel olid väga paksust metallist. Cabrio või targa? No tegelikult seda nimetati juba veel ta oli nagu cabrio, sest et targa kerel oli veel keskel, eks ju, mingisugune post, mis hoidis 2 kere koos, aga tollel mudelil oli täiesti lahti. Et ta oli veel USA versioon, mida ei olnud Jaapanis üldse olemaski ja Euroopas ja ta oli sutsu lühem ja see kere oli raske ja me tegime sellest väga pika võidusõiduauto, läksime selle V6 mootoriga, mida me tegelikult ka alles esimest korda ju lahti võtsime ennem seda mingi paar kuud enne võistlust. Panime sinna natuke tugevamad jupid, suured turbod ja tollel ajal võtsime Autroniku juhtaju veel, oli sellel turul kõige parem toode, mida me tundsime. Panime sinna peale. Sama aju põhimõtteliselt oli mu eelmise võidusõiduautol lõpus ja läksime sellega Soome ja domineerisime terve hooaeg, nii et viimasel võistlusel hakkasime hullama, keerasime nukkvelli pooleks, sest me läksime pöördega liiga kõrgele, nii kui esimese stardi tegin, nukkvell läks pooleks. Õnneks see auto veeres finississe, me saime stardipunktid kätte ja nendest punktidest piisas, et hooaja kokkuvõttes võita niimoodi, et me sellel võistlusel ei sõitnudki. Ja nii me võitsime siis esimese välismaalasena Soome meistritiitli üldse mingis võidusõidus. Et selles mõttes saime päris korralikult feimi, nii et võtsime koos Kimi Raikose
ja kes siis noor Ott Tänak oli tollel hetkel veel sinna Soome auhinda galale kaasa võetud ja saime need siis selle karika seal kõigi ees, see oli nagu äge. Et sellest hetkest ma arvan, et sai see põhiline tähele enda alguse. Aga auto Godzilla sai siis järgnevatel aastatel, läks siis dieedile, sai karbon kere endale ja me hakkasime siis püüdma 6 sekundit ja sõitsime siis 6,8 klassis, võitsimegi Soome meistrivõistlustel 3. koha veel juba, sest et tollel hetkel Outlaw'le tehtigi uus klassi järgi Super Pro Street mälu järgi ja see sündiski nagu siis nendest kiiretest Outlaw autodest ja et oleks nagu arengut. Ja seal see klass... Outlaw oli siis madalam kui see... Ei, no, tollel hetkel oli see Outlaw kõige kõvem, kui me selle võitsime, seal oli 30 pluss sõitjat ühes klassis, et noh, väga kõva konkurents oli, aga järgneval aastal siis tekkis see Super Pro Street, kus võis sõita 6,8 sekundit. Ja Outlaws võis mis aega siis? 7.5. Ja meie sõitsime oma autoga 7.5.0, 7.5.1, 7.5.0.3, 7.5, põhimõtteliselt nagu ühte sama aega lasime puhtalt selle najalt, et me seadistasime auto niimoodi, et mina lasin nupu lahti ja finišis oli üks aeg kogu aeg. Et see oli meie suur pluss, et meie vahetasime ainult õli, mitte kolbe vaata ja sõitsime, tegime seal nalja ja kuna meil oli suur võidusõidutiim, siis võistluste vahel me võtsime isegi vahel võidusõidu bussi ja sõitsime kuskile mökisse ja olime nädalavahetuse mökis ja kuna järgmine nädalavahetus oli jälle võistlus, meil oli 6 võistlust suve jooksul, et noh, me Eestis olime vähe. Et jah, ja kui me ehitasime 6 sekundi auto, siis 6,8 sekundit sõites tundus, et me võiksime sõita ka madalat 6 ja 6,8-st sõita 6,4 oli vaja veel 1000 hobujõudu juurde panna. Et sealt edasi läks juba nagu ropult raskeks ja hakkasid need juppe tulema ühest aknast ja teisest aknast. Kuni selle ajani sõitsite siis selle 3-liitrise nii-öelda ei, 3,5. 3,5. No ta oli 3,5 liitrine, mille me... Tehasest juba? Tehasest, jah. V6 alumiiniumplokiga, aga kui me seal juba olime 6,8 ära sõitnud originaalplokiga, siis me saime aru, et me peame igaks võistluseks uue mootoriploki ostmas, hakkas see elama. Ja mis nagu hobujõududest sellel hetkel jutt käis? Kui me sõitsime Outlaw'd, siis meil oli 1500 maksimum. Isegi natuke vähem, pluss miinus 1500 hobujõudu. Kui me sõitsime 6,8, oli meil niisugune 1700, 800 ja ma isegi Dünos tegin ühe Düno graafiku kunagi oma Dünos 1800 rattast. Siis me sõitsime juba 6. Ja... Korra täpsustuseks küsin, et kõik need numbrid, mis sa räägid, on rattajõud? Need on rattast, jah, sest et rattajõud on see, mis on reaalselt, mis jõuab Düno pingis rullidele ja mul ei ole mõtet erinevate käigukastide ja käigukasti turbiinidega hakata seda konvertima ja mõõtma seda veerekadu. See jäägu tänavaautodele, sest kui me mõõdame siin mingit Volkswagen Passatit, siis seal on tehase kilovatid passis ja siis me tavaliselt ka teeme negatiivse tõmbe Dünoga ja see automaatselt lisatakse siis see veerekadu Düno graafikule ja sa saad alla ilusti nurka kirja, et see on engine power ja siis sa saad seda võrrelda oma kilovatidega passis. Võidusõiduautod on sellised asjad, need mõõdetakse rattast. Seal on käigukasti ülekanded erinevad, vahest ei ole isegi otse käikusi, ongi kõik korrutavad käigusti turbiinid, suured rattad, mis muudavad oma diameetrit vastavalt kiirusele. Sul ei ole mõtet hakata konvertima seda hobujõudu veel mootoriks. Ma võin oletada, et 1800 rattast on üle 2000 hobujõu mootorist, aga see ei ole teema. Et rattast on see ja pluss veel, mis võidusõiduautol veel olulisem vinis, siis see kiirus ja aeg. See on veel olulisem asi ja kui need omavahel nagu matchivad, siis oled õigel teel ja kui ma Dünos teen 100 hobujõudu juurde ja see vinis siis kiirusena ei kajastu, siis midagi läks valesti. Ja kuhu ma jäin üldse? Tuletage meelde nüüd. Mootorite juurde tegelikult. Mootorid, jah. Ja vaat siis, kui ma saingi aru, et 1800 rattast meil hakkasid seal need... Plokid painduma juba. Jah, ja siis tahtsid need kepsud välja tulema hakata, sest saaled hakkasid enam ei hoidnud oma pesas kuju, siis me tegime pilletploki ja põhimõtteliselt jälle Eestis kogemust, nii et pole keegi teinud. Hakkasime otsima, kes siis aitab meid ja... Kas see oli mingi kataloogi toode või see tuli lasta? See oli puhas niimoodi, et me läksime Soome sõbra juurde, kes meil oli tekkinud aastatega seal Soomes võidusõidus ja Eiki ja tema siis graniitkivi peal joonestas meie uue ploki sisse.
sellest tehti joonised ja siis lõigati esimene prototüüp alumiiniumplokist välja ja sellega me siis sõitsime ilusti kenasti kuni 6,4-ni välja, aga selle 1800 rattale pidime panema 1000 umbes hobujõudu juurde, et saada 0,4 veel kiiremaks. Ja lõpukiirus muidugi kasvas seal 60 kilomeetrit tunnis, aga ajas sai kajastu nii lihtsalt, sest et sa ei saa kiirendusspordis panna oma 3000 hobujõudu stardis peale ja loota, et see lõpuni kestab, vaid sa pead selle doseerima niimoodi rahulikult ja võib-olla seal 300 meetri peale. Kiirusega ära või kuidas? Kiiruse, aja pidamise, mis iganes, see ongi selle spordiala võlu, et seal juht üksi ilma selle seadista ja insenerita ja vedrustuse meheta ei tee midagi. Et see on selle asja võlu, kus sa õpid kõige rohkem, kuidas A punkti B kõige kiiremini jõuda. Nii, et see läheb otse ka muidugi. Selle alumiiniumist freesitud ploki juurde tulles nüüd korra tagasi, et mingi mootor oli teil ikkagi nii-öelda baasiks, kas see jäi see sama nii-öelda? Jah, see mootor 300 ZX-i toorik nii-öelda. See on 350 seti 2007 ja edasi mudeli mootorid. Tooriks oli VQ35HR, see on siis mootor, kus oli väntvõll juba mootori keskel ja sa said nagu mootori keskel poolest teha ja see oli oluliselt tugevam ja jäigem karkass kui vanem mudel, millel olid need raamipukid, eks ju. Ja miks on V6 väga halb mootor teha suuri võimsusi võrreldes ridamootoriga või isegi rida 4 mootoriga, on see, et V6 mootoril on 4 raamipukki, mis toetab sinu lühikest väntvõlli ja siin mul on tegelikult siin riiuli peal üks 5000 eurone tuttuus väntvõll, mis on siis põhimõtteliselt vaja iga paari aasta tagant uus panna, kuna sinu 4 raamipukiga mootor ei suuda olla nii jäik ja stabiilne kui näiteks isegi 4-silindriline 5 pukiga või siis 6-silindriline 7 pukiga. Ja sellepärast on üks V6 üks selles mõttes natuke kehva mootor teha sellised hobujõude ja näiteks Nissan GT-R-id asjad, mis täna hetkel teevad siin 3000 hobujõudu rattast ja pluss on ja siis neid ongi väga kallis teha, sest see karkass peab olema sul pillet ja väntvõll peab olema maailma kõige kallimas, kõige paremas ettevõttes tehtud asi. Ja mul üks on siin riiulis, nii et ootab oma aega. Sest et see auto... GT-R-i oma siis või siis selle nii-öelda VQ? Tegelikult sama, sest et VQ35HR on täpselt GT-R-i mootori algne platvorm. Et väntvõll on neil sama ja see plokk ja põhimõtteliselt selle väntvõlli saab üks-ühele omavahel vahetada. Sa lihtsalt tellisid juba ette ära, et sa tead, et keegi varsti ma ei tellinud ette ära, ma tellisin tegelikult selle väntvõlli ennem, kui ma plaanisin oma võidusõidukarjääri lõpetada, aga kuna nende tootmisaeg oli mingisugune aasta pluss, on ja, siis lõpuks, kui ta tuli, siis mul on ta nüüd lihtsalt, ma võin endale siin laua peale panna ja vaadata teda, aga kuna tal on ikkagi väärtus ja mine tea, sest et nagu ma olen rääkinud, siis Godzilla on tänaseks hetkeks müüdud, on ja. Kuhu ta läks üldse? Eestisse. Eestisse jäi? Mis ta teeb üldse? Keegi sõidab sellega? Veel ei sõida midagi. See auto on praegu hetkel garaažis ja ootab mootori vahetust. Kogu auto jääb samasse kujusse. Eesmärk sõita 6 sekundit jääb. Sa ütlesid ennem, et see oli süsinik just kerega. Mida see siis tähendab? Et nagu kandmiku osani oli ka jõutud või ainult nagu välised osad? Ei, kandmik on ikka torudest. Ta on ikkagi toruraamil auto, et talle ei olnud enam lihtsalt plekist karkassi. Et originaalautost, kui sellest ei olnud mitte midagi järel. Ukselingid on. Ja ukselingid on väga autentsed ja tegelikult võidusõidu autodel, kiirendusauto tavaliselt on akna sees väike aukus, tõmmatakse kuskilt ust lahti või midagi, aga mul on ikkagi nagu Nissan 300 ZX-i ukselingid. Need on ainukesed detailid, mis on säilinud originaalist ja kui lähed auto juurde, sa saad aru, et ukse kuju ja kõik, meenutab ikkagi seda autot. Aga see auto on Eestisse müüdud, see tuleb loodetavasti järgmine või ülejärgmine aasta sõitma, aga mitte enam V6 mootoriga, vaid me otsustasime, et teeme sinna siis rida 6 mootori 2JZ-i. Sest et mitte see, et see oleks minu enda valik, aga see on selle auto omaniku kiiks, tal on kõik autod selle 2JZ-iga, mis me oleme ehitanud. Ja... Nüüd hakkame mõtlema, kes see võiks olla, kellel on mõtlete välja. Ja siis ma tegelikult ei saa pahaks panna, see 2JZ on kokkuvõttes natukene isegi mõistlikum sõita 6 sekundi autoks. Nagu sa isegi ütlesid, et seal on juba 7 rampakku, on ju? Just, ja ta tuleb ka pilletmootor, on ju ilmselt, aga lihtsalt
noh, teda on palju lihtsam koos hoida. Küll aga mu V6 mootor tegi mingi 2500 Newton-meetrit, sellega 200 meetri peal ma sain ikka esiratta veel maast lahti ja kui numbritest rääkida, siis noh, paljud kuulavad, 6 sekundit, siin on kedagi koti. Aga, ja see on tegelikult hoomamatu, sest see nagu, sa ei saa aru, mida see tähendab. Mis on hoomatav? Alla sekundi oli 100 ja 2 sekundit oli 200 ja 300 tuli 4, midagi. Võtab kõhus keerama ka. Mitte 4, midagi, vaid 4,12 on 300 kilti tunnis. Kujutad ette? See on rets. Ei kujuta. Ei, seda tõesti ei kujuta. Kas sa G-jõude mõõtsid? Minu jaoks, see oli, ma ei mäleta, me kunagi midagi mõõtsime, aga see ei olnud nii usaldusväärne, sest need seadmed ei olnud, aga need ei ole mitte 1-2 ainult. Neid on rohkem ja kõige põhilisem G-jõud ei tule mitte esimese 100-ni, siis me hoiame võimsust tagasi. Õige võimsus tuleb 100 meetri peal, alles pannakse kõik hingata saab sel hetkel? Ei saa. Ma olen seda videosi seest vaadanud ja seda, kuidas ma pärast lõpus käitun. Täna hetkel siin on meil Eestis veel kiirem mees olemas juba, on ju. Andres sõidab täna hetkel 5 sekundit juba, aga ta jagab seda kogemust. Seal on see teema, et sa teed oma hingamise ära sellel hetkel, kui start hakkab ja siis hingad uuesti, kui sa oled finissis. Sa puhud siis välja või tõmbad sisse? Hea küsimus, ei mäleta. Ma arvan, et sa hingad välja. Aga juba seda, mis ma panen tähele, et kui ma finissis olen, siis läks kiiveras uduseks ja ennem ei lähe. Tähendab seda, et ma hoian reaalselt hinge kinni. Mis see 5 sekundit ja nüüd ei hoida ka? No, suure selle saapaga adrenaliiniga on oluliselt raskem asju teha kui ilma. Samas langevarjuhüppes on samamoodi, hoiad alguses hoiad hinge kinni, hakkad hingama siis, kui sa nagu oled juba mõnda aega nagu kukkunud. Kui pilt on eest läinud, see hakkab hingama jälle. Aga ei, ma panin tähele ja mul oli iga hooaja esimesed stardid olid sisikonnas siin nagu vahelihas, ribide liitekohad ja sisikond valutas esimesed nädal aega. Iga kord, kui oli esimene võistlus, siis ta saapaga vajutati peale korralikult. Hooaja lõpus oli kõik okei juba ja millega ma lõpuni ära harjunud, kui sa tõmbasid 2 pidurdusvarju tagant lahti ja siis see jõnks käib läbi, jah? See ei olnudki nagu jõnks, see tuli suhteliselt sujuvalt, aga saad aru, ma proovin najatan ette, sa oled niimoodi nagu liputad saba ja hing on kinni, et lõpeta ära ja saad aru, ja siis järsku see kiirus langeb 100 peale ja siis kaob see nagu G ära. Sest sul on 2 peenikest rihma, mille otsas sa ripud, nagu keegi olekski sind langevarjuga alla visanud. Et see oli see asi, millega nagu ma ei harjunudki lõpuni ära, mulle üldse ei meeldinud, ma alati hirmuga kartsin, kui ma nüüd lahti tõmban ja jälle ta hakkab mind sikutama nagu. Et seljaga sul on nagu pinda rohkem, mis toetab, aga ees need 2 rihma oli ebamugav. Ma ainult selle kogemuse pärast tahaks, et meil toorikuid on 6 sekundi auto vaja ehitada lihtsalt niisama. Ütleme niimoodi, et tore hakkab seal madalast 8-st. Siis hakkab juba nagu siis hakkab selle tunde saab kätte siis läheb juba inimesele, normaalsele tavainimesele muutub see nagu ebaloomulikult kiireks. Aga millal see nagu jõu tajumine tuleb? Kas siis tuleb ka see tunne, et nüüd juba enam ei taha hingata nagu selle ajal? Ei ole, isegi 7 lõpp ja 7 keskel ei ole veel ebainimlik, kõik on veel okei. Et küll see pauk on kiire ja on tõesti okei. Kõhus hakkab ainult keerama, eks ole? See rada on lai ja sulle ei tundu juhul, kui sa oled juba natuke harjutanud. Kõik, kes on siin sõitnud, lõpuks 10. stardil juba nad ütlevad, et paneks jõudu juurde ja kõik on okei. Aga 6 sekundiga mul ei tekinud mitte kunagi tunnet, et paneme juurde, mul oli vähe. Iga kord ma olin kaasreisi ja sellepärast, et sa isegi ei rooli midagi. Kõik roolimised tehakse boksis ära ja kõik vedrustus pannakse paika ja ta läheb sinna, kus tema tahab. Tähendab seda, et ma olen lõpetanud vastase rajal ja käinud 2 ratta peal ja teinud igast trikke, aga sa ei ole enam nagu eriline juht seal roolis. No seal ei saa ka olla, sest iga mikroliigutus ilmselt... No mõjutab, jah. Aga lihtsalt see, Andres on mitu korda jõudnud ju betoonseinani. Kas sina ka jõudsid? Ei, mina olen puutunud peegliga ja kui peegel oleks olnud. Ma olen käinud 2 ratta peal sõitnud, ma olen tagurpidi finišeerinud, aga ma pole kunagi seina sõitnud. Mis see tagurpidi finišeerimine? Niimoodi, et sa lähed otse ja tagurpidi finišeerid, jah. Ja mis aeg tuli? Seda ei mäleta. Mingi 8, eks ole. No ütleme niimoodi, et see 6 sekundi autoga oli siuke tore asi, et kui sa tegid esimesed 100 meetrit täiega, lasid gaasi maha, siis 7 sekundit oli finissis. Saad aru, sul lõppkiirus oli 120 äkki. Sest lihtsalt see algus teeb selle aja ära.
et see on ikka jah. No sellepärast nad seda 60 jalga ju taga ajavadki. Ja seal tehaksegi see aeg ära ja edasi on juba vaja ikka väga palju hobujõude, et seda lõppkiirust teha, aga minu autol oli potentsiaali teha umbes 400 kilomeetrit tunnis 400 meetri peal. Ja kui me seda püüdma läksime, siis mul vänt veel läks pooleks. Et kui me tegime nagu jõudu, mis on jõud, siis 200 meetri peal tõusis küll ratas maast lahti, et nüüd me hakkame minema ja siis käis poh ja vänt veel läks pooleks. Aga mis sul siis nagu parimaks selliseks ajaks ja lõppkiiruseks jäigi? 6.4 ja 362 või? See oli siis Soomes või? Ja see oli Soomes. No Rootsis me sõitsime samat aega, et 6.4 ja 6.5 jäi mul selliseks stabiilseks, mida ma saavutasin kogu aeg. Kui me tahtsime sõita 6.3 ja 6.2, siis ainult hobujõust enam ei piisa. Selle ei ole enam hobujõu oluline, sest et siis hakkab mängima kere, tema jäikus, vedrustus, kus kohta kaal on, kui palju sa libistad stardis, millal sa tuled selle maksimum jõu peale, kuidas on rada, kas õues on külm, kas õues on päike paistab. Kõik mängib seal nii palju rolli, et põhimõtteliselt, kuna tingimused muutuvad nii palju, siis kahjuks ja me Eestis seadistada autot ei saa raja peal, siis meie ainukesed seadistamised olidki võistlustel ja noh, ütleme nii, et niisuguse 6-silindrilise autoga sõita madalat kuute ongi maailmas nagu tollel hetkel me olime esikolmikus ja viikus, kui me sõitsime. Kes su konkurendid olid, millega nemad sõitsid? No enamus olid ikka Ameerika autod, et pärast, kui me Rootsis hakkasime käima, siis seal olid ikka igasugu asju, ka Volvosi, et seal olid... Olid nad ikka tegelikult Volvod? No nagu meil... Nagu mootor oli ka Volvo siis või? Nagu meil, nagu ukselink oli originaal. Aga kas need mootorid olid Volvo nii-öelda baasilt või? Enam ei olnud mitte, aga need olid ka ikkagi pilletmootorid kõik. Okay. Et rootslased... Aga V8 ikka selles mõttes? Ei, seal oli igasugust asju ja rootslased olid sellepärast tublid, et nemad ka sõitsid rida 4 asjadega kiiresti. Küll ei sõitnud päris nii kiiresti nagu meie, aga tänaseks hetkeks, kui ma nüüd olen võidusõidust eemal olnud, siis viimase 5 aasta jooksul on toimunud selline hüpe, et need 4-silindrised pilletmootorid ja Rootsi 6-silindrised on juba minu aja üle sõitnud. Ja tead, kui kihvt projekt on seal, kes netist otsib, siis on tehtud PAE V8-st on tehtud rida 4, on pooleks lõigatud. Mis asjast? What? PAE V8 mootor, kuradi... Mis asi on PAE? No PAE on üks tootja, kes USA-s toodab V8 träägimootorid. Aha. Ja põhimõtteliselt ma ei mäleta, mitu liitrit on ta 8 või 9, vahet pole. On tehtud pooleks mootor, on 4-silindriline mootor ja vaatad peale, vaatad, täpselt nagu USA V8, tõused püsti, vaatad teisel poole, ei ole mootorit. What? On ta siis kaldal ka või? Siis väikse kaldal ja kolvid on siuksed. 4,5 liitrit 4-silindrist. See ei ole siis nagu tootjapoolne, vaid siis nad ise tegid. Ise tehtud. Mõtle, sa saad ühest mootorist 2 mootorit. Jah, põhimõtteliselt ja sa saad osta väntvõlli, nad olid niimoodi teinud, et väntvõll oli ka ju see V8 oma, aga lihtsalt need kepsukaelad, kus keps ei läinud, siin need olid pandud lihtsalt niisugused pimedad. Mis su kuvida, seda kurat tahaks näha. Ja see sõitis 6,2. Kujutad ette. Nüüd. Ei, väga vinge, jah. Aga selle peale midagi tulla on ka võitav. Jaa, et see Rootsi võidusõidu maailm, kui ma Soome läksin, siis Soome tundus nagu tipp, siis kui ma läksin sealt Rootsi, siis ma sain aru, et on veel minna. Tase on ikka tase. Ja oleks veel Inglismaale või veel enam USA-sse jõudnud on ju? Nende taset ma juba teadsin, kuna ma nendega olin suhelnud. Rootsi oli seal oma arengul ja sellise ütleme, nendel on see võidusõidu, ütleme siis kultuur on nagu pikk ja neil on ju lubatud ju igat autot pikemaks, kõrgemaks saagida ja teha ja lõigata. Sa võtad nüüd nagu tänaval või ei, nagu tänaval võtad need võidusõidubussid, millega meie vedasime omagi autot, on ju. Nendel oli ise keevitatud veel natuke kõrgemaks ja natuke veel pikemaks ja polnud mingit probleemi seda arvel saada. Tulesi võis hästi palju ees olla, mida ei tohtinud Eestis ja Soomes on ju. Et neil on nagu see tuunimine, see traditsioon on hästi. Ja lisaks ei ole neil vist teatud vanusest alates ka ülevaatust enam. Vähemalt need autod, mis minul kliendiks käivad Rootsist. Varem oli see, et neil ei olnud isegi katalüsaator kohustuslik. Siis nüüd sellel aastal ma olen siin mõnele Rootsi kliendile teinud mitu autot tuuninud, siis nad on öelnud, et pange vähemalt see katalüsaatori kujuga katalüsaator sinna alla, et tühi võib ta olla. Et selles mõttes Rootsi nii roheline veel.
mis Need on ikka uuemad autod. No me räägime 2015 just. Ma mõtlesin seda, et võtta ülevaatust ei ole vist nõutud, kas oli rohkem kui 30 aasta vanustel või midagi, mis tähendab seda, et E30 läheb juba sinna alla. Juba saaks sõita. Või mingi siuke auto, mis see 300 Kuule, aga siis peab sinna hakkama eksportima autosid. Et põhimõtteliselt nad ei ole nii rohelised kui meie ja nii palju ei jahista seda kultuuri. Näiteks hea näide, kuidas ma oma isikliku hobiautoga, mis on mul siis ka niisugune tänavaauto, vahetasin rooli ära, sest et originaalrool oli lihtsalt nii kaugel, et ma ei ulatanud seda normaalselt. Sa ei ole just väga lühike mees. Jaa, aga vaata, ei ole väga lühike, kui ma lükkan istme normaalselt taha, et mul jalad on normaalselt, siis käed ei ulata roolile. Vahetasin rooli ära sellise off-centriga ja siis mu auto oli absoluutselt kriminaalne. No, selles mõttes, et sul ei ole turvapatte seal ju? Ei, no see oli täiesti lubamatu käitumine ja sellest peaaegu riputati häbi posti mind. Et, neid lugusid ma olen teisteltki kuulnud. Ma arvan, et see põlvkond, kes neid reegleid koostab, see muutub ka ajaga, nii et küll see juhtub. No vaikselt juba ju paar aastat tagasi juba natuke muutus paremaks. Jaa, ei, seadused läksid ju mõnda aega tagasi oluliselt leebemaks. Mootorid saab juba vahetada. Just. Teatud vanusest alates võis juba kasutada teisi pidurisüsteeme, teist roolisüsteemi. Et vaikselt sul ei ole muutub, ju vanadele autodele enam midagi võttagi tegelikult, et sa pead leidma alternatiivi ja see alternatiiv võiks olla selline, mida saab legaliseerida. Just. Ainukene tingimus enam-vähem on see, et see peab olema terviklahendus teise auto pealt. Et põhimõtteliselt võid tõsta vanale Mustangile uue Mustangi silla nii-öelda või mis iganes muu auto silla, et tee kui tahad. Aga see mootor, mille Ventvelsil on olemas, ma sain aru, et sul tegelikult see mootor on ju ka kuskil alles. Mootor on alles. Et auto läks ilma mootorita ära. Auto müüsin maha ilma mootorita ja mootor on mul alles ja on tulevikus plaan, et paneks selle kokku, mine tea, mille peale ta läheb. Ta kindlasti ei pea tulema ju 3000 hobujõudu, aga kui sa teed näiteks sellest mootorist näiteks 1500 hobujõudu mingisuguse püssi, mis iganes. Tänaval piimatoomiseks. No tänaval on ta kehva, sellepärast, et meil on see mootor tehtud selline, kus vesi plokis ei ringle. Vesi ringleb ainult ploki kaantes. Kui ta on alkoholikütusega ja selline... Etanooli saab täna tanklast osta Eestis 2 kohast. Siis oleks juba täitsa mõte ja näiteks teeks mingi lõppkiiruse auto mingi 500 kilomeetrit tunnis. Super tagashoidlik. Aga ei... Oled juba vaadanud, mis maailmarekord on või? Ei, ma alles üks päev oli, üleeile äkki oli siis poole miili rekord on 420 või 419. Et see tehti. Ja kuidas sa kiltsil maha pidurdaksid selle? Kiltsil me kindlasti niisugust kiirust ei näe. See tee ei ole nagu, ütleme nii, et kui see täna keegi surma ei saa, siis homme saab. Seda kiirust tehes siis? Ei, see on natuke palju. Ma käisin oma hobiautoga seal sõitmas, mis oli ringraja vedrustusega, siis ta iga plaadi vahe peal hüppas õhku. Et nüüd täna, hetkel, kui me räägime kiirendusrajast, mis on siis 400 meetrit, mis on ette valmistatud ja siin on rehvi maha õõrutud, eks ju, Edra on head tööd teinud. Seal on palju nähtud päeva. Siis on natukene ka entusiastid ja kihvtid kutid käisid seal lihvisid ja freesisid ja täitsid ja see osakond on okei. Kui me räägime nüüd miilisõidust ja poole miilist, kus on see rada olust pikem, siis see on natuke ohtlik ja seal võiks teha küll, poole miilisõitu võiks teha ja siis võiks teha 400 meetri roll race'i näiteks, mida Eestis pole kunagi tehtud, mis on USA-s väga popp. Mis kiirusest nad alustavad? See põhimõtteliselt nad tulevad mingi a la 50 kilomeetrit tunnis ja voor siis vabastab selle ja nad pannakse siis joone peal kuni 400 meetrini täisgaasil ja see tooks näiteks rajale kindlasti sellised autod, mis on nagu Lamborghini, Porsched, mis ei ole kõik nagu nad ei ole tänavarehviga absoluutselt konkurentsis seal kiirendusvõistlusel, aga roll race'is oleks nad juba ju tegijad. See oleks nagu uue sõitja toomine kiirendussporti. Kuule, kõik challengerid saaksid sõita niimoodi. Sellepärast, et paljud ei sõidagi, sellepärast ta saab aru, et ta ei taha mingi spetsiaalrehvi, ta tahab spetsiaalrehvi, ta ei oska startida, tal tekib see stardipuu ääres stage'ides tekib mingi üleliigne ärevus, enamus inimestel. Ärevuseks, aga lihtsalt mina ei saa ka jõudu maha, ratas käib ringi tee, mis tahad. Vaata, see ongi tegelikult harjutamise asi, sellepärast, et ma startisin vanasti täpselt samamoodi tavalise käigukasti siduri ja piduri ja käsipiduriga. Sa pead doseerima õige pöörde, käsipiduriga võib-olla kinni hoidma, siduri võib-olla manuaalkäigukasti puhul laskma väikesesse pingesse ja mitte
flat out'i panema, vaid seda doseerima vaikselt ja see tuleb ainult kogemusega, seal ei ole mitte midagi tegemist sellega, palju sul hobujõudu on. Sul võib 1000 hobujõudu olla ja sa oled aeglasem kui 500 hobujõudse autoga. Ei, seda kindlasti, sellega ma olen nõus. Aga automaat käiguastiga on ikkagi natuke lihtsam. Sa võid short shiftida näiteks, lähed liikuma, paned kohe teise, ei teki wheel spinni, et seal on nii palju nippe ja selliseid trikke, millega siis kiirendusspordis tegelda, aga tulles tagasi roll race'i juurde, siis seal saab kehva juht ka hakkama, lihtsalt hoiad ühte kiirust ja flat out. Või kui sul on näiteks auto originaalkäigukast seebist tehtud. No, näiteks, jah. See kannatab selle ja ära. sa ei pea startides lõhkuma seda, jah? No näiteks GTR on ju tuntud auto, mis väga hästi näppimata autode puhul, näppimata kasti puhul kipub ära lagunema lihtsalt. No ma olen näinud neid originaalseades katkisid kaste ka, et launch control ei tee ühelgi autole head ja paljudel autodel juhtajudes, kui ma näiteks seadistan neid, siis ma näen, seal on käiguvasti softis on näiteks counter sees 200 korda, rohkem ei luba. Siis pead minema esindusse resetima, nemad siis fikseerivad ära, sa oled hull launchi mees, nüüd võtame garantii ära. Et seal on igasugused ägevad nipid, jah. Aga hüppame korraks veel träägi juurde tagasi. Sa ütlesid, et 5 aastaga on toimunud tohutu arenguhüpe, et mis seda nagu põhjustab? Kas sinu ajal oli ka juba see nii-öelda veojukontroll ja asjad ajudes ja kasutasite neid? Isegi minu ajal oli ja mul on täna siiamaani, me tegelikult, kui me räägime selliste suurte ratastega träägiautodest, siis kui sul on vaja veojukontrolli, siis on nagu juba midagi väga vale. Sellepärast, et need rajad, kus me sõitsime Soomed, Rootsi, need on absoluutse pidamisega rajad ja sul ei ole wheel spinni ei saa seal olla. See tähendab seda, et kui sul on wheel spin, siis su auto on juhitamatu, sa oled üks hetk seinas siin või seal, vahet pole. Aga samas minu teada Andres sõidab oma 5 sekundi aegu ju ikkagi selle veojukontrolliga. See ei tööta mitte, ütleme siis traction kontrollina, vaid see on torque management, see tähendab seda, et sul sõidetakse mingisugust konkreetset aega, sul on, muudetakse kiirendust mingisugusel, ütleme siis ajalõigul või siis vahemaal. Okei, et ta ei ole siis mitte tänava sõidu mõttes traction. Ta ei ole selline traction kontroll, et kui sul tekib wheel spin suure rattaga, või kui sul tekib suure rattaga wheel spin, siis on sul nägemist juba sõit lõppenud, on läbi nagunii. Et tegelikult on see traction kontrollide asjad on rohkem kasutuses selliste väikerataste autod, kus jõud käib üle rehvist ja võib-olla, kui sul ratas läheb ringi, ta võib-olla sekkub, et oleks turvaline. Või samamoodi suure rattaga, et kui sul sekkub ta, siis sõita nagu nii läbi, aga sul vähemalt ei lähe pauh põlema ja seina, et torque management on jah teine asi, seal joonistatakse ette kardaani kiirus, ideaalne kardaani kiirus, mida sa oled sõitnud või tahad sõita ja siis aju suudab seda järgida, reguleerides siis süüdet üles alla ja tekitades siis võimsust juurde või võttes maha. Aga see ei ole üks-ühele traction kontroll, mida tänavaautodel tuntakse. Aga mul on siin paar klienti, kelle auto peal me testime ja ma ise kunagi tegin custom sellise traction kontrolli süsteemi tabelite ja asjadega, mingisugused oma äksised ja siis nupust saab klient reguleerida, kui palju ta siis aega tahab sõita ja palju ta wheel slip'i lubab, kas ta siis võrdleb kardaani, mõnda ratast, see on juba teelatehniki. Aga põhimõtteliselt on selline asi olemas ja näiteks see BMW 2.Z, millele sa siis ka ennustasid hobujõudu seal Motosoul, siis sellel on see kasutatud ja me oleme leppinud kokku olenevalt rajast, kas ta sõidab siis libedal rajal või väga heal kummirajal, siis ta saab ise määrata seda ja see tõesti kohalt minnes natuke piirab ja kui rehv haagib ennast ideaalselt tee külge, siis alles sa saad jõu taha panna. Sest vastasel juhul, kui sa lased selle stardis kohe ringi, siis on sinu sõit läbi, et kui me ikkagi sõidame enamjaolt tuhandike ja sajandike sisse, siis väike wheelspin on juba... Milliseid andureid selle nagu häälestamiseks üldse vaja on? Et ma saan aru, et rattakiirusandur, eks ole? Kardaanikiirusandur? Ega sul on rattakiirustest, kardaanikiirustest tegelikult piisab juba. Aga sa võid ka GPS-i kasutada, kui see on väga hea kiire, sa saad
aga põhimõtteliselt rattakiirustest ja esiratta ja tagaratta kiiruse erinevusest, nüüd kui sul auto ei ole nagu võimeline nina püsti tõstma, et esiratas seisma jääb, siis sa saad neid kasutada, jah. Aga kui me räägime meie Godzillast, siis mul oli 60 kanalit, mida me logisime, see tähendab seda, et kui ma läksin A punkti B finishisse, siis pärast me arvan, et me poole ööni analüüsisime logi, kus saab mida juurde, kus on mingi probleem või mis midagi juhtus ja see logi oli nagu ikka selline ja palju langes vasak nurk näiteks stardis on ju palju, finishis oli downforce, kuidas tiiba reguleerida, palju esiratas tõusis, palju oli wheel slip, palju oli ka käigukasti turbiinil slip, ütleme sisendvõllil versus väljundvõll versus kardaan on ju, versus rattad, et kõik niisugused asjad, need ongi selleks, et sa saad selle pisikese sõidu juures hästi palju tagasisidet ja sa saad hästi palju tarkust ja selle alusel siis teha järgnemiseks sõiduks muutusi. Ja ma ütlengi, et mida rohkem on su autos muutusi, nagu me rääkisime ennem, et kuidas on siis auto seadistamine võimalik ära õppida, siis mida rohkem on sul andurid, seda rohkem sa saad infot, seda rohkem sa saad neid analüüsida ja sellest mingisugust järeldust teha. Kas seda tüüpi nagu seadistust võiks seda kutsuda, saab kasutada ka mujal kui träägis või kas sa tead, et kas kasutatakse ikka, nagu ka ringrajal või? Ikka, ma olen ringraja autod, kestvusautod, mida me oleme ehitanud näiteks isegi rallikrossis mingisugused launch kontrolliga sa saad teha ajalised aga seal on kõik andurid iseenesest keelatud sisuliselt? Ei, seda ei saa, sellepärast ei saagi rallikrossi võrrelda näiteks ringraja autodega, kus on lubatud ja rallikrossis on seal kiiruseandurid, asjad midagi ei ole lubatud, keelatud, aga sa saad teha näiteks ajalisi võimsuse piiranguid näiteks, et kui ta sellest hetkest, kui sa lased launchi lahti, et sa saad niisuguseid asju teha, aga muidugi kõige ägedam on jah, teha selliseid ringraja ja ralliautosid ja asju, seal on nagu ralliauto 4-veolis on üldsegi mingi traction kontrolliga sa eriti midagi tee, aga ringraja autodel, mis sõidavad vihma tuisu hea asfalti peal, kehvema asfalti peal, nendel on ikka veel turbomootoritega autod veel, siis on eriti lahe, siis kuidas sa seda torki nagu pedaal versus siis maapind, kuidas sa seda nagu juhid, see ei ole ainult juhi teema tegelikult, võidavad ikka need, kellel on rohkem tarkus selles autos, et üks hetk, kui sa oled sellega teinud nagu näiteks 3 tundi lasknud oma ringe, siis sa hakkad eksima ja siis on ainuke asi, mille peale loota ongi siis see elektroonika. Ja kihvt on teha neid seadeid ja asju ja vastavalt juhile ja erinevatel klientidel, erinevatel juhtidel on erinevad soovid ja see on nagu puht loomingul töö, näiteks väga tihti ma istun kodus TeamVieweriga olen autos kogu aeg ja muudkui vaatan, login ja muudan nagu, et igal pool lihtsalt füüsiliselt ei jõua kohale. Kuna meil liialt palju aega ei ole jäänud, siis ma tegelikult tahaks natuke seadistamise kohta küsida. Mitte, et me sellest oleks rääkinud. Ei, ma tahaks pigem selle kohta, et kui palju sa näiteks tavatanavaautosid teed? Et me oleme nii palju rääkinud igasugustest võistlustest ja asjadest, aga kui palju on tavatanavaautosid ja kui palju saab tänavaautol üldse teha nagu ikka saab, ega need autod sõidavad ikkagi mootorijuhtaju keeldude ja käskude alusel, ega seal kõike täna juhib ju absoluutselt elektroonika ja mingisugune juhtblokk olenevalt siis, mida ta juhib, on ju. Ja mul on hetkel 7 edasimüüjat äkki vist Eesti ja Soome peale kokku. Ja ma teen umbes 10-15 autot päevas, täiesti tänavaautosid, pere ema, pere isa. Mismoodi 10-15 nad tulevad siis? Ei, nad ei tule kõik siia, nad on kõikide mu edasimüüjate peal päeva jooksul korraga ja mina istun laptopis. Kas nad on siis dünos nagu reaalselt seal siis või? Ei ole, kui me räägime tavalisest chip-tuuningust, siis ma ei pea enam panema 2007 aasta audit dünosse, et teha talle 30 kilovatti juurde. Et see on selline asi, kus me võtame uue mudeli või siis me muudetud rauaga mingisuguse auto, kus on midagi tehtud ringi või siis on tõesti täitsa tundmatu mudel, mis on Eestisse tekkinud paar aastat tagasi, siis me kindlasti paneme ta dünosse, toodan sinna oma seade ja siis seda seadet kasutan siis põhjana teiste samasuguste autode või sama mudeli tuunimiseks, aga alati me teeme ennem ja pärast proovisõidud, logid, kiirendusmõõtmised ja selle logi info alusel, kas siis teeme muutusi või teeme. Kuidas see siis välja näeb, et sinu siis edasimüüja istub autorooli, paneb oma seadme külge, loeb välja, lugeja külge nii-öelda, teeb siis sõidu, saadab sulle logi?
Logi ta saadab sel juhul, kui ta on juba tuunitud ja me teeme kontrolli, aga reaalsus on see teema, et ta loeb kõigepealt auto info välja, teeb proovisõidud, veendub, et auto on korras, diagnostika, kiirendusmõõtmise, siis ma saadan talle muudetud faili, ta kirjutab selle peale, siis läheb ta proovisõitu tegema, mõõdab kiirenduse, teeb logi ja vaatab, kas on kõik on korras. Noh, ütleme, ma räägin, see sõltub automudelist, kui tuleb mingi suurem turbobensiinimootor, millega on vaja võib-olla 3-4 faili teha, muutusi teha, kui see on meil summutit muudetud või midagi. Ja see võtab nagu rohkem aega, reeglina need autod alati kutsume ka Dünosse, sellepärast, et mul on oluliselt kiirem see tagasiside ja parem tulemus, kes see käib tänava peal, muudkui kihutab siin nagu edasi-tagasi nagu lollaks. No mõned käivad, mul on täna mõned täna me oleme kuulsin, jah. Ja see on jube hea, 4-realine on siin kõrval, kus saab korra võtta hoo maha, siis korra vajutada, isegi väga ei ületa kiirust. Ja seda me reeglina teemegi tänavaautodega ja me võtame selle pereema turbodiisli, mõõdame 30-st näiteks 100-ni kiirenduse, mis on täitsa legaalne ja reeglina on seda vaja teha ühe käiguga, et ei oleks väga käiguvahetusi, et tekiks mõõteviga, ja siis tuunime ära. Me teame juba palju sinna peaks juurde tulema, suurusjärk on ju, teeme logi, kütuse, piusti, lahtiolekust, turborõhust, on ju, teeme need asjad, kui me saame sealt selle tagasiside, mida me oleme eeldanud, siis see auto läheb kliendile kätte, saab sertifikaadi ja kõik on hästi. Aga noh, see ongi, tänavaauto on põhiline ikkagi klient. Aga miks tahab tänavaauto tulla nagu, miks pereema tuleb või kas sellepärast, et saaks foori taga kiiremini ära või lapsi kiiremini kooli viia? Ja vaat see ongi see teema, et miks et naised ostavad 10 erinevat kreemi iga ihuliikme jaoks, vaata, see on meestel on reeglina täpselt samad asjad, et lihtsalt kuna need on saadaval ja see on võimalik, siis nad teevad seda. Because I can. Ja kui ma võtan näiteks, toon teile hea näite, sest tegelikult see chip-tuuning ei ole ju meie äri, see on tegelikult tehase tootja business. Ta toodab Volkswagen Caddy 3-4 eri võimsusel, sama turbo, sama väljalaske, sama mootoriga. Ja kui sul 55 kilovatti 2-liitrine Caddy on sama rauaga, mis 110, miks ma pean selle 55-ga sõitma ja miks ma peaksin ostma 110 kilovatti, mis maksab 7000 eurot rohkem, kui ma saan 55 kilovatti selle teha ja vähem kindlustust maksta. Kaval. Saite teada, jah? Jah, noh, see on lihtsalt üks Aga te teete kõik autod rajale, eks ole, on ju? See on selle video jaoks tuleb öelda seda. Nüüd võtad oma Caddy, lähedki rinkale. Just, et vahepeal aastaid tagasi oli ju mingisugune ametniku äge idee, et keelame ära sellise tegevuse. Aga mille alusel näiteks võtame nüüd... Rajaautod ju? Ma toon teise näite. Ma panen Dünosse näiteks Ford Focus ja tal peab 100 kilovatti olema, aga millegipärast on 70 ja vahet pole. Võtan mingi moodsa Audi S6 ja tal on tehasest, mis iganes on, mis mudel ta on, 400 kilovatti, ma lähen mõõdan, Dünos ongi 400 kilovatti, aga Ford 30% on kogu aeg vähem, vahet pole nagu, mis asja sa võtad, pinki paned. Ja nüüd, kui ma teen ta 100 kilovatist, kas ta on siis mitte legaalne enam? Hea küsimus. Aga mis see põhjus on, miks neil on vähem siis? Lihtsalt keegi on kirjutanud? Nii on lihtsalt mingid automudelid ja sellised euronormid, mis meil hästi palju kohitsesid millegi pärast passis ja müügiportaalis, kõik kilovatid ja newtonmeetrid jäid samaks, aga euro 5-st, 6-st, aga lähed ju sõidad, saad aru, et see ei ole see, mis oli euro 5 mudel ja sul on ikkagi brosüüris sama kilovatt ja ma panen ta pinki ja tal ongi vähem. Ja ta on ära kohitsetud ja nii see on, aga ta ei saa müüa oma Volkswagenit ja öelda, et mul ei ole nii palju võimsust, aga osta see äge mudel. No võt, see oli siis Viljari ostuminutid. Aga üks põhiküsimus küse lõppu, et siuke bensiinipeaga sõidad elektriautokapis. Kust? Mul nii palju pahandust sellest olnud, mulle algul taheti kumminaisi kinkida. Alkoholivaba õlut kätte ulatada. Jah, alkoholivaba õlut ja nüüd lõpuks kindlasti kumminaine sulle vaja veel ja see üldsegi enam pole miski mees, aga need vennad kõik, kes seda rääkisid, on ju. On ka elektri peal või? Ja nüüd nad küsivad mu käest, kuidas on, ma tahaks ka omale. Ma ütlen, ma olen 3 aastat sõitnud, ma tuunin ja tegelen klientide autodega, ma oma autot ei remondi enam. Vaat see ongi asja point. Aga alguses, kui sa selle ostsid, siis ma minu arust pakkusin sulle ka kumminaist. No võib-olla. Ja siis sa mulle väitsid, et sina kavatsed seda hakata ka tuunima. Ja ma üritasingi ja tegelikult see Tesla on mul tuunitud
ja kes Tesla mees on, võivad mulle kirjutada, et mul on mida seal väike lahendus olemas. On olemas siuke seade, millega juba natuke saab, et ma plaanin lähiajal minna Dünosse oma auto peal selle ära näidata. Iga kord, kui mul on natukene Düno vaba aega, et ma nüüd hakkan oma autot mõõtma, tuleb talv peale ja jälle ma ei jõudnud nagu. Aga ma mõtlesin mingi sõberukse taga. Talvel saab ka dünoda ju. Ei, reeglina nende talverehvidega Teslal on seal nii palju newtonmeetrit, lamellid lähevad ribadeks ja naeltega ma ei pane. Võtad teised rattad kaasa, vahetad ära. 4 vedu on. Minust on sul tungraud olemas. Jah, tungraud on. Ma ütlen, võtad kaasa teised rattad ja... No ütleme nii, et see on suur ettevõtmine. Aga ikkagi, mida seal saab siis teha? Kas saab jõudu lisada või kas saab aku manageerimist muuta? Jõudu saab lisada, siis saab niinimetatud seda... kuidas on regenereerimist ja mis iganes, seda saab suurendada. Siis saab mõnda asja seal veel menüüst, näiteks selle lisablokiga, millega mul on jõudu tõstetud, siis nüüd ma saan akut soojendada äpi kaudu, mida, see on sellised lisafunktsioonid, mis tekkisid, kuigi nende uute update'idega Tesla on ise ka lisanud enamus mudelitel selle juba, aga mingid väiksed plussid on, aga päris palju miinuseid on jah, et ma ei saa teda niimoodi kruttida, nagu ma täna veel tahaks, aga kuna ma olen, ma ei tea, kõik autod ära tuuninud, mida ma olen elus tahtnud tuunida või mis on kliendiks tulnud, lihtsalt mõne autoga läheb 6-7 aastat aega, ennem kui ajusse sisse pääseb. Ja küll saab need elektriautod ka ära tuunida, sest tegelikult on seal samasugune mootori juhtaju, nagu on sisepõlemismootoritel. Aga ma usun, et tööl käimiseks ma sisepõlemismootoriga autot enam ei osta. Aga sul on mingi lõbuauto ka ikka? Ikka, mul on siin üks 700 hobeudu Nissan, 70. Ja siis on siin klientide autod, millega ma sõidan. Ja kui sa istud ikkagi Dünos tihti ja see mürin, undamine, vibratsioon ja lõh, siis koju võiks sõita niimoodi, et kuuleb ka ainult raadiot. Tegelikult sellest ma saan isegi ära, jah. Aga ma arvan, et sellega lõpetame, aga ma tahaks ühe asja tagasi tuua, mida me tegime kunagi Klapid pähe podcastis, et sa küsisid alati ühte küsimust, et selle võiks siia lõppu paetada. Ja eriti veel selliselt mehelt, kes on kõik autodega teinud üldiselt. Milline kumminukk? Ei, seda me ei küsinud kõigilt, see on Viljari special, millel me saime tegelikult vastuse ära, aga mis on see üks asi, mida ei tohiks oma autoga mitte kunagi teha? Kroomvelgi panna Jaapani autole. Aus. Okei, aga aitäh sulle, oli väga vahva, nagu ikka, aeg on täis. Ja ärge unustage ühte asja. Like, share, subscribe. Täpselt nii meile kui Reistuunile. Ja Reistuunile võite ka panna, jah. Et me kindlasti kohtume tulevikus veel, jah. Ja, Viljaril on palju näidata igasugu ägedaid asju. Me võiks tunde rääkida. Ja meie teeme nüüd ka ju veelooga, nii et... Mine tea, võib-olla kuskil Dünopingis juba võime kohtuda. Tulge külla. Võt. Aga järgmise neljapäevani. Ciao.